Continuamos con Identidades. Ukhamapuniskiwa Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtanir munata jila kullakanaka, jumanakapunixa sapürurjamasa arunt'anitapxarakstaxa. Markachirinakar katuqt'akipuniñäni, aka alwankasinxa Universidad Mayor de San Andrés tuqitpachawa mä jilataxa purt'aniraki, kunatixa aka carrera de Lingüística e Idiomas aka arunaka yatxatäwi tuqinwa katuqataski machaqa yatiqirinakaru, sasinawa saraki tuqitwa jumanakaru jawillt'awayapxarakïta, inas wayna tuqinaka jumanakaxa kunsa yatxatirista sasin jiskt'asisipksta aka urunakas, ukhamaxa jumanakatakiw wakiskiri aka yatiyäwixa sasis jumanakaru saritäpxaraktawa. Ukhamaraki, Unidad Académica de Viacha, aka carrera de Lingüística e Idiomas tuqinsa jumanakaxa qillqantasipkarakiw uka tuqit yatxatañäni, ukhamaxa jiwasampi jikxatasiw jilata Sotero Ajacopa, jupaxa director aka de prefacultativo, aka carrera de Lingüística e Idiomas UMSA tuqinwa aski uñjama aka urunakana ch'amanchkaraki. Jilata Sotero, kamisakirjamaki arunt'asiñäni ukhamax markachirinakampi, wayna tawaqunakampi. Waliki jilata Edwin, jumar walajllasma katuqt'apxista munata chuymampi, ukhamaraki markachirinakaru arunt'ata jichha uruna, pues waliki, jupanakaru jichhüru purt'anta aka convocatoria ukampi, prefacultativo, niyaw qallti aka Universidad Mayor de San Andrés, carrera de Lingüística ukana, ukhamaraki khaysa Unidad Académica de Viacha, aymara tuqitaki. Jallallakipxaray jilata Sotero, wali wakiskiri ukhamaxa, marka markachirinaka purt'apxañäniya qillqantayasiñataki. Askirjama uksa tuqinxa arunak tuqix yatxatapxäta sasinawa, aksa tuqitpachasa saritäpxarakta. Jilata Sotero, yatiñäni ukhamaxa, aka urunakanwa qillqantasipkta, kunawsat, kunawskamarisa, uka tuqinakaya yatiñäni. Jisa, inscripcionanakax niyaw qallantawayxi pasiri phaxsita, jichhasti aka septiembre phaxsi, 5 uru saraqatkamawa qillqant'atani, katuqt'atani, khitinakatixa mant'ani munapxi jupanakataki, jumanakax utt'apxasmawa, wayni tawaqu, ukhamaraki jiliri jilanaka kullakanakas inas utjarakchi, jupanakas katuqt'atarakiwa, khaysa Unidad Académica de Viacha. Ukanxa mä akhama irnaqirinakatakisa walirakiwa, kunasatix jupanakaxa irnaqapxiwa lunesata vierneskama. Jupanakasti jutapxaspawa sábado domingo yatiqt'iri. Ukhamaraki khaysa provincias, comunidades, ayllus uksanakatxa, jupanakax purt'anipxarakipï yatiqt'iri, jiwasatakixa yatiqt'äwinakaxa utjaskiwa. Pachati utjaskchixa, jiwasaxa askiruw mantasktnawa aka yatiqt'äwinakaru. Ukhamapuniskiw jilata Sotero. Aka alwan jiskt'asipachawa kunsa yatxatapacha aka Lingüística Idiomas tuqinsti, kunanakarak yatxatirista sasinsa jiskt'asispacha, utjpachaw tuqi qhanañcht'añäni jilata. Walikiwa jilata, nayapasinkäyäta aka plan de estudios, kunanakas aka carreranxa yatiqt'asini sasin, ¿no? Utjiwa más o menos kunjamsa qillqt'asini castellano tuqita taller de lenguaje, jichhürunakaxa, yaqhip tuqinakanxa, castellano arun sänikipï sum qillqt'asktanti, sum arsktanti, ukasa suma jiwasax yatiqt'an puriraksna, ¿no? Taller de lenguaje ukhamaraki. Aymar tuqitsa yatiqt'atarakiw jiwasaxa, qillqañasaw jichhürunakaxa juk'akiw qillqtan aymarata, nicha. Entonces, ukanakasa qillqt'añax yatichit'askarakiwa. Semántica aymara sistan jichhürunakax nisa mayjtanti yaqhipanakaxa, ¿no? Kunas semántica aymarax, maysat parlañaya, ¿no? Sapxiw yaqhipanakaxa, a ver, chuyma lunthata, chiqa chuyma lunthataspacha janiy. Ukaxa mä amuyu, sum parlasi ukampi mäk'itaxa amuyt'ayistu ukhamay, yaqha arunakampisa amukt'äwinakasa, nayra awki taykanakasa amuyt'ayasipxirïtayna, jupay jichhürunakanx valores sistan janicha, aymar arunxa wali ukanakax yatxatañasa, jichhürux aka lingüístican mantasakipï uks amuyaraktanx, yaqham janikipï sums amuykaraktanti. Ukanakaw yatiqt'ata utji, semántica, sintaxis, morfología, fonología, kunjams jiwasaxa arstan, kawkharusa laqras waqtkati, ukanaks sumpi arsuñax yatichirakix. Ukhamarsa, yaqhipanakax aymar arusax ch'amaw sapxaraki, nicha. Entonces, morfológico ukhamay aymar arusax, mä arunakpï mä kimsa aru castellanonx amuyasxix aymar arunx. Ukapï sañaxa morfología sas, ¿no? Entonces, ay ukanakas yatiqt'añaraki. Ukhamarusa, jichhürunakaxa amuyasirakiwa aka kunjams jiwas arus yatichsna, aka institutos, yaqhip tuqinakana, ¿no? Normales, uksanakan, aka universidad pachpana, aymarax yatiqt'añ munapxi jupanakaxa, entonces jiwasaxa yatichañasawa, kunjams jupanakaxa yatiqapxaspa, uka tuqit. Kunjamas yatichataspa, kunampis yatichataspa, y kunjamas yatichätaspa. Ukawa aka universidad tuqinxa yaticht'ataski. Walikipuniwa, arunakatsti jilata, aksa tuqin uñjatawa, istanwa francés, inglés, aymara. Ukanakasti, kunjamakis uka tuqin yatichrantasipktati, ukayku janicha, kunjamakis uka tuqin sarantatarakiw jilata. Sí, bien, como decía hace ratito, soy como director del prefacultativo de la carrera de Lingüística Aymara. Como usted dice, esta carrera, pues, compone de castellano, francés, inglés, aymara y quechua. Es una mini facultad en todo caso, ¿no? Entonces, pues, hoy estamos con esta convocatoria y a veces, pues, hoy en día, pues, se proyecta que el estudiante puede ser incluso hasta trilingüe o más, hasta puede ser políglota, ¿no? Mientras joven puede un poco más esmerarse también, ¿no? La proyección de las comunidades y las provincias también es de proyección de aprender el inglés. ¿Cómo puede ser? Entonces, hay esa amplitud de a los jóvenes de convocar a la carrera, ¿no? No simplemente el aymara, puede ser el inglés, francés, también el quechua, ¿no? Hay compañeros que pueden, mientras hay tiempo, es posible, ¿no? Mientras el papá, la mamá ayuda económicamente, el joven tiene ese espacio, ese tiempo, poder aprender otros idiomas más también. Jilata Sotero, aka kunawsatixa yatiqirinakaxa aka lingüística tuqir mantapxi, ukkhax jupanakaru khuyapäwix utjiti, ukay janikich yanapapxtati, jistanwa castellanarutxa becas sasina. Kunjamakis uka tuqixa yanapt'äwix utjiti, ukay janich jupanakaru. Jisa, utjiwa aka comedor universitario, khitinakatixa jupanakaxa, yaqhipanakaxa mä phisqa materiotsa, phisqa pacha tukuyapxix. Ukanakaru yanapata, ukhamarak khaysa provincia, uk taqinakats purt'anipxixa, jupanakarux amuyatawa, mäk'i yanapt'añataki, kunatixa qullqit mäk'i pist'añas utjarakiwa. Entonces, jupanakaruxa yanapt'äwix utjiwa comedor tuqitsa, churunakan japi, manq'aña churataxni kunaxa, qullqisitumpi yanapt'atax utjix. Ukhamaraki khitinakatixa niya phisqa materianakampis tukt'ayapxi, supxiwa aka graduación por excelencia, jupanakas mist'apxarakispawa, ¿no? Ukham yanapäwinakasa utjarakiwa aka universidad tuqinxa. Walikipuni ukhamaxa marka markachirinaka, wayna tuqunaka qillqantayasipxañäni, jumanakaruwa suyasipktam wali munasiña chuymampi. Aka Universidad Mayor de San Andrés tuqina, aka sede central tuqinsa qillqantataskiwa sasinaw jilata Sotero jupax saraki, ukhamaraki aka Unidad Académica de Viacha tuqinsa jupanakaxa katuqasipkiwa aymararusa yatxatäwi utjañapataki, jumanakaxa sábado, ukhamaraki domingo urunakakiw yatxatapxinas jumanakaxa aka lunes, viernes urukama irnaqapxsta. Tal vez trabajan de lunes a viernes. Ustedes, hermanos, hermanas, pueden inscribirse a esta carrera, sasis jumanakar tuqitpacha sanitapxaraktawa. Jilata Sotero, kunatixa sasktanwa aka alwankasina, aka lingüística, idiomas tuqinxa, askirjamati jumanakax aymararusa ch'amanchapkaraki, yamakisa aka sede académica Viacha tuqinxa aymarkamaki yatichirataraki janicha. Jisa, ukhamaw jilata, kunjamati saskayäta, sábado, domingo yatiqt'ata, khitinakatixa khaysa provincia uksanakansa, escuela tuqinakansa yaticht'apxi, profesores jupanakasa purt'anipxarakiwa tukt'ayañataki aka licenciatura tuqita. Técnico superior, ukhamaw Viachan utji, ukatxa makt'anipxiwa aka Universidad Mayor de San Andrés, aka sede La Paz, ukaru, ukatxa tukt'ayapxarakiwa, entonces janiwa mä límite utjiti jan kunaxa, jupanakaxa tukt'ayapxaspawa licenciatura ukhama, ¿no? Entonces, wali askiwa jupanakaru mäk'ita, aka pach utjipana, yatiqt'apxañapataki. Jilata, jiskt'asisipkpachawa. Aka urunakana, aka lingüística tuqina, tukurinakatak irnaqäwix utjaskiti, kawkhanakas irnaqasipki jupanakax jilata. Bueno, jupanakax yatiqapxiwa, irnaqapxarakiwa aka Universidad Mayor de San Andrés uka tuqina, aka UPEA tuqirus makatt'apxaraki, institutos utjarakiwa, aka yaqha universidad utanak utjarakiwa, universidades privadas, uksanakansa trabajipxaraki, institutos ukanakansa trabajipxaraki, yaqhipanakaxa traducción, uksa tuqiruwa sarapxarakiwa, ¿no? Entonces, aka estilo, uksanakas, redacción y estilo, ukanakasa lurt'atarakiwa. Entonces, yaqhipanakansa, radionakansa irnaqapxarakiwa, ¿no? Entonces, uka tuqinakana irnaqañaxa, wali askiwa aka lingüística tuqi yatiqt'asina. Anqaxa markanakampi amtanakas utjarakpacha janicha, convenios, ukanakas utjarakiti. Utjiwa khaysa, aka República de Chile, uksanakatsa purt'anipxarakiwa, ¿no? Mä kimsaniwa purt'anipxi aka Unidad Académica de Viacha, entonces jupanaka yatiqt'awasinsa, khaysanx sarantayasipkiwa, aka aymara arusa, nayraqataru sartañataki. Walikipuniw ukhamaxa, jawillt'atapxtawa, purt'awayapxañäni, jumanakaxa castellano, francés, inglés, aymara, quechua, uka tuqiraksa yatxatapxarakïtapï, sasina jumanakaru aksa tuqitpachasa jawillt'aritapxarakta. Kunakanwa katuqt'asipki, qillqantäwinakax utjaski sasinawa sarak jilata Sotero. Jichhakucha, yatiwayañäni, kunanaksa apasipxañapa, requisitos sasinaw saraktan jilata Sotero, uka tuqin yat'awayañäni, kawkharus sarapxañapa, qillqantayasiñataki, uka tuqinakasay, jakhuwinakas utjarakpachay janich jilata Sotero. Jisa, walikiwa jilata, kunjamatix masaskta, kunas requisito wakisi, jichhürunakanxa, aka tecnología tuqikipï mantataxi, aka llika tuqita, escaneado, ay ukhamaw lurt'aña, mä fotografíajam apst'asina, fotocopia, fotografía actualizada y digitalizada, de color celeste suave, tamaño 3 por 3, siwa, ukharuxa, cédula de identidad vigente, ay ukhamaw escaneado apst'aña, certificado de nacimiento actualizado, fotocopia digitalizada, diploma de bachiller ay uka, yaqhipanakax janis utjarakchi chhamar niya tukt'irinakaxa, entonces mä certificación, dirección tuqitsa apst'anwapxarakispaw. Jan ukanaxa, inas utjchi libreta, pusi qhipa libretanaka, ukanpis utt'ant'apxarakispawa, entonces mä formulario phuqhant'anwaña, ay ukanpisa mant'anipxarakispawa. Aka utjarakiwa aka ciudad tuqinxa, aka La Paz tuqinxa, aka 6 de agosto, edificio Casa Montes, ukar purt'anipxaspa, ukan secretaría suyt'aski, ukan katuqt'ataskan. Ukhamaruxa, utjarakiwa sábado y domingo, kaysa Viacha tuqina, pasarela uñkatasinkiwa, ukan katuqt'ataski, sábado, domingo, secretaría municipal chuymampi katuqt'askaraki. Jallallakïpanay jilata Sotero. Ukhamatwa marka markachirinaka, niyaw yatxapta ukhamaxa, qillqant'ayasipxañäni aka lingüística idiomas, Universidad Mayor de San Andrés tuqitpachawa, jumanakaru jawillt'äwisa utjaraki. Ukhamarunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampisti yaqha urukamay, jikisiñkama.